Wunpawng mungdan shalawp hpyen dap KM 9 dap ba 844 dap dung ginra, Seng Hpra mare shingdu, Manaw Maw mare makau, Mai Sak Sun Kawng kaw, February shata 5 ya shani hkying 12 manit 15 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA PDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasap poi madu manoi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 111 n-gun 100 grup yin lawm ai hpyen hpung ni gaw, Manaw Maw mare shingdu, Mai Sak Sun Kawng hte manu pa mayan shamu shamawt chyinglau hkawm ai majaw, lai wa sai February shata praw 3 ya shani kaw nna, dai shara mayan hta KIA, PDF pawng hpawm hpyen hpung ni hte matu manoi gasap poi byin nga ai gaw, 3 ya rai sai lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasap poi byin ai majaw, February shata praw 5 ya shana de, hkying 1 aten daram kaw nna Myitkyina kawn lung wa ai, Myen hpyen gumshem dap ni a jem nbungli lahkawng, bawm wa jahkrat, htim gasat ai lam ni galaw nga ai shang ga, Namyam mare na Myen hpyen gumshem dap ni mung, shani shana aten ndam gasap poi byin ai shara de, laknak kaba hkrum mara gap shadam bang nga ai lam na chye lu ai. Hpakan lam mayan de shanu nga ai ginra mung mare masha, tsa lam gaw, mare makau hkan Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba si hte nbungli bawm ni wa hkrat kapaw ai majaw, hkrit tsang nna, Seng Hpra mare buga hkalahpung nawku jawng wang, hpunggi jawng hte jinghku nta ni hkan gan koi yen shanu shingbyi nga ma ai lam mung matut na chye lu ai.